Pherangke amei kebipon Ranampi havar amei pen nelitum bangso Karbi Lo Charli Asong ro pho doikok pen iklai vet kepadoponji aphan si nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kechiningri dipon alanglitum je irovet dote khei ama mo arbung pu ilitum kipupon, lasi ilitum Karbi Rong Asar Ranampi havar pen sami alanglitum aphan isivet dote te ijakong horang ta ilitum la-an sose si heponji de pusi nelitum la Karbi Lo Charli Asong aphan sami nelitum ning kethepon do, lasi ajat asai pen sami ro pho ro throk dodera iklai vet do-ik asonte pini bangso pherangke amei Ranampi havar pen pherangke abutung atum aphan kechohangpon nelitum ko-an ning kangsam pen alanglitum pini nangcherap nangchetodun apot la pherangke abutung atum aphan sami nelitum ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen non ilitum la Karbi Lo Charli Asong ro ni re ro thom, ro pho an doikoklo, lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong isivet eklai vet do asonte la-an sose jakong horang heponji pusi de nelitum Ranampi mate Mahamai havar amei pen kechiningri pon ke lahenlo. Kardom. Mate Ranampi havar, nelimen ke Robinson Rongpi, neli rong ke Bura Rongpi re arong Birba. Kardom. Te pini dak Dongmukak havar along nini ani nidap ani bochi paklar te paklarji aphan rong rup pute Karbi Rong Asar do-an, Mahamai Rong Asar do-an aphan kachiningri pon do neli ahin pen. Neli men ke Rensing Ingti, neli Mahamai along Ranampi havar along chunbang lo. Ahemphu lo. Lasi neli ro pho atum aphan ta nangchiningri, nelitum rong asar do-an atum aphan nangchiningri. Nangtum jongsi ave pote rong asar do, neli ingtang singsak anda ye apot, lasi nangtum ta aphan ta suri sara kardom churisi nangtum eklai vet doponpo pusi nening thisi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Laso aphuthak abangke nelitum rong rup pen sami neli rong puno anur kaprek rong asar rup asar pen sami la kachitonte along jongsi de doikoklo de pulo tangte neli rong lo charli osomar aphan sami ha rong kaprek rong asar aphan sami rong asar do-an ke de nelitum chimukup po je la ro pho along sami dodun nangne pusi de chipu de ik nangkokpo. Alanglitum jongsi eklai vet do thekthe de pulo tangte, jongsi alanglitum jongsi chidon sar lo de pulo tangte kurvangthu arnam arni de ta la-an sose nangpalang dun nang lapen tirim teram atum sami la-an sose Karbi Rong Asar Amei mate la Karbi Lo Charli Asong KSA ro pho pen iro vet kepadoji aphansi de nelitum chesik chedang nangkokpo. Lapen dere nelitum kedamtang ahut la thanar charpi pen chenglok, anke nelitum Longbui, Norak, Mahamai lapen Hemphu, Tirphong Tirpi je cha chehang ponsi ilitum jakong horang chehang pon arnam arni de aphan lasi lopeng mate se chak pon iklo kedamtang. Bhomkuru arni, kedamtang Bhomkuru arni si nelitum bangso asai abang deng pon iklo. Halaso arni de nelitum abang nanglitum aphan pherangke ra abutung atum aphan halaso arni nangchehang nangji pulo. Puvoiphit sitame nelitum apor kaduri pen ajok nanglitum aphan sitame nanghang pon thekthedet asonlo. Lasi de pini arni abang nelitum bangso asai abang keklem pen ke nelitum nelining arjang tang asonsi de chetheklong. Mate kachingkhan nalone de pini lopeng bangso de sochai pu. Lasi Karbi atum sitame nongnam do nangji lapen la-an sose ilitum Karbi akhei recho pen chenglok kethe keding atum sitame Karbi lo charli asong henlo, khei amo arbunglo, mate klengnun klengsarpo dalo da pusi nelitum havar pen mate de tiripi pen sitame hok ponlo alanglitum aphan. Lasi long 25 havar amei de do-an sitame pini kedo ponpet atum sitame non son akhak si de havar amei atum sitame do-an aphan sitame choningri pa ponlo alanglitum kedo de papra ponjinji aphan. Lasi neli puan padingde pensi neli ram abang ripik chekpo, kardom.